Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, syedara lôn mandum, di mana pun droe-droe berada, pertama sekali puji dan syukur kehadirat Allah, nyang mana Allah mantong geubri kesempatan, kesehatan kepada geutanyoe mandum. Seulaweuet beriring saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada sahabat beliau sekalian. Mudah-mudahan Allah sampaikan. Di tengah suasana pemulihan pasca bencana alam Aceh ataupun masa transisi dari bencana kepada pemulihan, lôn ingin lôn sampaikan saboh video nyang mungkin video nyoe meunyo hana teungku-teungku, bapak-bapak nonton sampai habéh, bapak keliru. Bapak anggap mungkin hana penting video nyoe. Tapi video nyoe nonton sampai habéh supaya geutanyoe bék gagal paham. Dan video nyoe kon maén-maén. Video nyang lôn sampaikan nyoe adalah kon maén-maén, tapi menyangkut manusia nyang na di padum boh keucamatan di wilayah Paya Bakong, Pirak Timu, Matang Kuli, Lhoksukon, Nibong, Arôn, Tanah Luas dan sekitarnya. Pakon lôn peugah meunan? Nyoe neusimak babeh bék gagal paham. Share nonton video nyoe eunteuk, meunyoe berkenan bantu kirim that mandum-mandum. Baik keu keuchik-keuchik, beutrok bak bupati, beutrok bak dewan DPRK, DPRD, DPRA, dan DPR RI. Nyoe menyangkut keuseulamatan nyawöng ureuëng padum boh keucamatan nyoe. Nyoe lôn peugah deungoe babeh. Nyoe hana deungoe babeh, salah paham, gagal paham sehingga han teukoneksi peue nyang lôn peugah. Dan beutrok bak Mualem video nyoe. Baroe na sidroe warga lôn rahasiakan sebagai kode etik jurnalistik, lôn rahasiakan soe warga nyan. Warga nyan geuduek ngon geuchik blang panté. Geupeugah keuadaan-keuadaan nyang sangat mengkhawatirkan teuntang Waduk Keureutô. Waduk Keureutô akhé-akhé nyoe lam masa banjir-banjir nyoe, ié 107 meter manyang. Dari dasar idéh bak kolam nyan, bak kolam waduk 107 meter panyang. Jadi dikala 2 meter teuk, 105 meter, 2 meter teuk keuneuk-keuneuk tumpah, ai makai peuleueh bacut-bacut supaya bék banjir, supaya bék teujadi hal nyang hana tainginkan. Tapi dudoe banjir cit. Nyang lôn sampaikan jinoe video nyoe putra. Geupeugah lé baroe, lé Pak Geuchik, yaitu Pak Geuchik Blang Panté, keuadaan Waduk Keureutô harus segera dinormalisasi. Harus dipeugét pengerukan kembali, dipeugét anak sungai kembali, yaitu dialirkan sungai nyan saboh keu Krueng Pirak, saboh keu Krueng Pasé. Bak tiep Krueng Keureutô harus dipeugét aneuk sungai. Pakon lôn peugah lagée nyan? Geupeugah lé Geuchik Blang Panté baroe. Alèh blah noe, alèh blah wie, seubahagian nyan ka itreun simeter. Han itreun lé tanoh, itreun simeter, sehingga jinoe ka ipeugét eumpang, ipeugét tanoh nyan itumpok cukup manyang ka, nak itreun nyan. Dikhawatirkan geupeugah gobnyan. Nyoe teujadi pusoh keudeh. Tameulakée beubék bak Allah Subhanahu wa Taala mandum. Nyoe padum boh keucamatan nyoe mulai Paya Bakong, Pirak Timu, Matang Kuli, Nibong, mungkin-mungkin Lhoksukon teuk. Tinggai cit rumoh meunyoe teumpat keujadian. Pakon lôn peugah meunan, geupeugah Pak Geuchik Blang Panté. Karena keutinggian jih 107 meter, meunyoe tangga ipa-i lam detik ipa-i, ngop rumoh ju. Bék tabayangkan watée meunyoe teumpat keujadian pusoh keudeh. Aneuk, peurumoh, rumoh, harta benda habéh mandum. Maka oleh karena nyan, keunan wartawan hanjeuet tamong. Hanya hana akses keunan wartawan. Lakée na sesuatu hal di balek nyoe. Aléh na unsur keusengajaan, nak meuninggai teumandum, aléh memang na semacam manipulasi sehingga hanjeuet trok keunan ureuëng laén. Bila terjadi malapetaka, longsornya ataupun pecah bendungannya, lagée terjadi di Jawa jameun, kon ribée maté ureuëng limong boh keucamatan. Lam detik, karena Paya Bakong Matang Kuli ngon waduk nyan cuma 13 kilo sagai leubeh kureueng. Lam detik, ngop ubong rumoh, karena 107 meter keutinggian, keudalaman jih. Neubayangkan. Uroe nyoe tapeugét upaya, neukirém video nyoe keu keuchik-keuchik beutrok bak camat-camat lam peuet boh keucamatan nyoe. Beutrok bak dewan, beutrok bak Yahwa, bak bupati, beutrok bak dewan DPRA, DPRK, DPRD dan DPR RI. Juga beutrok bak Mualem. Pakon lôn peugah meunan? Supaya ada nak geuseumiké lé pimpinan-pimpinan geutanyoe. Geupeugét realisasi keumbali, geupeugét pengerukan ataupun anak-anak sungai, geupeugét normalisasi sungai supaya hana teujadi beuncana nyang leubeh dahsyat. Nyoe memang haba-haba video gohlom teujadi. Bila teujadi geutanyoe teulah-lah mandum. Ilôn hanya ék lôn peuingat, hanya ék lôn peugah. Sebagai tanggong jawab moral, geutanyoe sama-sama tateungoh di daerah Matang Kuli, Paya Bakong, Pirak Timu dan sekitarnya. Lôn peugah sebagai tanggong jawab moral, ilôn hana keupeuntengan sapeue pih nyoe. Nak ingin geutanyoe seulamat, ingat seulamat, sebelum teujadi taingat. Bék neupeukabeh video nyoe. Bila beutôi lagée geupeugah lé geuchik Blang Panté, na itreun ka sekitar 2 meter u miyueb, sekitar arah barat lé arah Tunong, dan ka mali lagée agak-agak erosi meunan, ka geupeuduek umpang nan sipanyang ka ratusan umpang ka geutambak. Nyoe teujadi jibol nyan. Ho tajak di peuet boh keucamatan. Mandum meusaho u laôt di keudeh u lapang. Mohon Bapak geuchik nyang na di wilayah nyoe peuet boh keucamatan, beutrok bak camat maséng-maséng, video nyoe beutrok keudeh bak dewan, bak dewan beutrok bak gubernur, bak bupati juga beutrok Jakarta, supaya nak sama-sama geuseumiké ureuëng nyan. Syarat teugantung ureuëng nyan. Daripada geucok dana, nyoe harus di cross check ulang. Di cross check ulang, diuji kelayakan, peue ka layak nyan. Wartawan habéh tamong keunan. Bék neupeugah sumber toh nyang peugah. Wartawan habéh tamong meunyoe teujadi beuncana, teubuka wadok nyan, bék neupeugah keujadian leubeh bak tsunami. Cukôp wah-wah han teungeut taéh malam. Meuduek baroesa na kiban. Nyang hana beukah, nyang beukah nyan kan cukôp bahaya. Walau hanya ilanda cuma Aceh Utara, karena wadok-wadok keurutoe nyang di wilayah Aceh Utara. Paya Bakong teuntée, Panté, Matang Kuli, Pirak Timu, Lhok Sukon, tapi u lapang keudeh. Blang Jruen sekitar Arun nyan habéh. Nyoe sebab keujadian. Maka oleh karena nyan, lôn hibo video nyoe dari geuchik keu geuchik neupeutrok, camat keu camat neupeutrok, karena nyoe beurita dari geuchik Blang Panté. Bék neupeukabeh video nyoe dan bék neuanggap nyoe sepele. Barang piye-piye kon piye-piye. Geutanyoe beuna warning system. Artinya, leubeh awai taingat, geutanyoe mungken seulamat. Nyoe sempat keujadian nyan jibol, jibol wadok nyan, nyoe Aceh Utara siblah nyoe habéh mandum lam detik, karena 107 meter panyang keudeh ié nyan, dua goe pucok u, 5 minét mantong dari Paya Bakong ka dihipe ié keunoe rumoh-rumoh ka deuh hana namiet kiban tabayakan harta benda. Maka oleh karena nyoe neuci seumike lé ureuëng-ureuëng droe mandum, Pak Geuchik, Pak Camat, Bupati, dewan-dewan mandum, beutrok bak gubernur, beutrok bak presiden keudeh. Kepada Bapak T A Khalid, Dewan DPR RI, nyang na Jakarta dari Gerindra, mohon perhatikan kamoe. Poin lôn sampaikan nyoe tentang Waduk Keuruto. Dan kepada Haji Teuku Ibrahim dari Demokrat, juga mohon perhatikan kamoe, komisi apapun neupeuduek rapat Jakarta. Neulakée bak presiden kiban cara, bak menteri kiban cara nyoe harus geupeugét realisasi kembali. Butuh tinjauan ulang nyoe. Nyoe keudeh cukup meuramah nyoe. Bék sampai na tsunami keunhée nyoe. Nah, juga Bapak Muhammad Nasir Jamil dari PKS, Bapak Haji Irmawan dari PKB. Mohon dibantu. Cuba koordinir mandum di pusat, pemerintah, kementerian, mandum-mandum, juga Bapak Presiden beugeutanggapi video nyoe. Meuhana teujadi tsunami keunhée cukup bahaya. Bayangkan padum boh keucamatan nyang teujadi lagée lôn peugah, tameulakée ubek. Beujiôh bala kali. Aceh Utara kadang habéh. Manyang that 107 meter waduk nyan. Aceh Utara lham. Lham dua goe pucok u. 107 meter. Panyang that nyan. Sigoe ble nyan. Meunyoe Matang Kuli keudeh bak waduk, cuman 13 kilo sagai. Sigoe ble, meunan meureutôh, meunan yue ié sigoe. Ipi cukup teuga ipe. Bayangkan meunyoe peupat di tapusoh meulakée bak Allah, uroe malam bék teujadi. Mohon neuseumiké nyoe, Bapak Dewan nyang na Jakarta, mohon maaf bila agak kurang tepat bak lôn peugah, karena tergopoh-gopoh. Tapi mohon neucuba realisasikan, neupeutrok Bapak Presiden. Terima kasih.